Mau taeaʻe, mau tuahine, ʻia ora na tō tātou fārereiraʻa i teie nei poʻipoʻi ʻāpī. ʻIa ora na atoʻa ʻoutou tē mātaʻitaʻi mai ra i teie nei haʻapurororaʻa, ʻo tā ʻoutou e mātau mai nei i te mau mahana atoʻa, e ʻo tā ʻoutou atoʻa e tāmau mai nei i teie nei haʻapurororaʻa parau nā tātou nei. Nā roto ā i te here o te Atua, ʻia ora na maitaʻi ʻoutou i te fāriʻiraʻa mai i teie nei mau parau atoʻa, ʻo tē vauvauhia atu i mua ia ʻoutou. Māuruuru i te Fatu, ʻoia e arataʻi mai ia tātou, nō te tuatāpapa faʻahouraʻa i tāna parau, ʻia nehenehe ā te Vārua Maitaʻi e arataʻi ia tātou, e ʻia ʻohipa ʻoia, e ʻoia atoʻa, nā roto i taua parau nei. ʻOutou atoʻa, e mātaʻitaʻi mai ra, mai niʻa mai i tā ʻoutou mau haʻapurororaʻa uira nei. ʻAore rā, terā vāhi e terā vāhi, ʻia ora na, ʻia maitaʻi ʻoutou i teie mahana. ʻOutou atoʻa e pārahi ra i roto i te fare maʻi, roto ānei i te fare tāpeʻaraʻa, ʻia maitaʻi ʻoutou i teie mahana, i roto i te here o tō tātou Atua. Tae noa atu, tei roto i tō ʻoutou mau ʻutuāfare, roto ānei i tō ʻoutou mau pereʻoʻo ānei, ʻa faʻaroʻo noa mai ai i teie nei mau haʻapurororaʻa. ʻIa ora na maitaʻi ia ʻoutou, e ʻia haʻapaʻo maitaʻi ia ʻoutou, i te vāhi tā ʻoutou e tere ra nā niʻa i te purōmu. ʻIa ʻore ā te tahi mau fifi e tupu mai. ʻOutou atoʻa, e pārahi nei i roto i te mau motu. E tē faʻaroʻo atoʻa mai nei ʻoutou i teie nei mau haʻapurororaʻa, ʻia ora na, ʻia maitaʻi ā ʻoutou i teie mahana ʻāpī nei. I roto pū ia tātou i teie nei poʻipoʻi, te ʻorometua Freddy, ʻia ora na ʻoe i te fārereiraʻa i teie nei poʻipoʻi ʻāpī, e aha tō ʻoe huru i teie mahana? ʻAita, maitaʻi roa tuahine Ana, nō reira ʻia ora na maitaʻi i te aroha o te Atua i tō tātou fārereiraʻa, tae noa atu i te taeaʻe Anselme, e tae noa atu i tō tātou taeaʻe iti, haʻapaʻo pitopito Mauna. Te taʻatoʻaraʻa tātou e rave nei i roto i te pū nō te reo, nō te tiʻaturiraʻa, tae noa atu i tō tātou mau taeaʻe, mau tuahine i terā vāhi, i terā vāhi, ʻaore rā, i roto ānei i tō rātou mau ʻutuāfare hiʻo, te vāhi tē reira rātou, tātou pāʻatoʻa, māuruuru i te Atua i tō tātou fārereiraʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī. Tei atoʻa mai tō tātou taeaʻe Anselme, ʻia ora na tō tātou fārereiraʻa. ʻOia nei, tuahine Ana, ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua, e ʻia ora na pāʻatoʻa tātou i roto i te aroha o te Atua, i tāna haʻamaitaʻi, i tāna tīaʻiraʻa mai, e faʻatae atoʻa nei te tāpaʻo aroha i te mau taeaʻe, mau tuahine atoʻa, tae noa atu i te mau taʻata tupu atoʻa, e peʻe atoʻa mai nei teie nei mau tuatāpaparaʻa. E nā te Atua tātou e tauturu mai, ʻia nehenehe tātou ʻia ʻite e aha rā tōna hinaʻaro, e aha rā te mau faʻaararaʻa tāna hinaʻaro e faʻatae mai i te taʻata atoʻa i te ao nei, i te anotau tā tātou e ora nei. ʻIa ora na atoʻa te ʻorometua Taputu, i roto i te fārereiraʻa i teie poʻipoʻi, e te mau taeaʻe, mau tuahine atoʻa e haʻapaʻo mai nei tā tātou mau mātini haʻapurororaʻa parau. Māuruuru maitaʻi. ʻIa ora na atoʻa, Mauna, tō tātou taʻata haʻapaʻo pitopito i te mau mahana atoʻa, ʻia nehenehe ā tā tātou ʻohipa ʻia haere i mua. Tae noa atu i te mau ʻohipa atoʻa o te pū, te reo, te tiʻaturiraʻa, ʻia ora na atoʻa ʻoutou i teie nei poʻipoʻi ʻāpī, i niʻa hoʻi ra i te here aroha o te Atua, i roto i tā ʻoutou tāpura ʻohipa, i te roaraʻa o te mau mahana atoʻa. Mai te peu ē, e manaʻo tō ʻoutou, ʻaore rā e faʻaitoitoraʻa nā roto ā i teie nei haʻapiʻiraʻa tāpati, tā tātou e tuatāpapa mai, ʻa rave, teie ia tā tātou nūmera, 40 45 59 60, i niʻa i te Facebook, YouTube ānei, Centre Média Adventiste. E hou aʻe tātou haere atu ai i mua, ʻia ani au tō tātou ʻorometua, ʻia faʻaoti mai tō tātou pureraʻa ʻōmuaraʻa, māuruuru. Nā reira, pure tātou, tō tātou Atua, ʻoia mau, ʻApā, ʻo ʻoe tō mātou Atua, e tō mātou Metua maitaʻi roa i te ao ra, ʻia raʻa atu ʻoe ra iā ʻoe, ʻia faʻahanahana iā ʻoe i teie poʻipoʻi ʻāpī, e māuruuru nō teie fārereiraʻa nō tātou, i roto i tā ʻoe parau, tā ʻoe hinaʻaro mai ra, ʻia maitaʻi roa te taʻata atoʻa e tiʻaturi atu nei iā ʻoe nā roto i tā ʻoe parau, ʻia ʻite tā Ietu parau ē, haʻamaitaʻi mai ʻoe ia rātou i te parau mau nā ʻoe, ʻo tō parau nā te parau mau. Nō reira, arataʻi ʻoe ia tātou pāʻatoʻa, mātou iho ā rā, tā ʻoe mau tamariʻi, i roto, nā roto i te Vārua Maitaʻi, ʻia nehenehe mātou i te pū nei, e rātou pāʻatoʻa e faʻaroʻo mai, nei Pōrīnetia, ʻaore i roto i te ao tāʻatoʻa, ʻia hōʻē i raro aʻe i tā ʻoe arataʻiraʻa, e tā ʻoe haʻamaitaʻi, e ʻia maitaʻi mātou pāʻatoʻa i teie mahana i roto i teie taime nei. Tā mātou ia pure faʻatae atu nei, i te aroha mai, tō mātou Atua, faʻaʻore mai tā mātou hara, i roto i te iʻoa nō Ietu. ʻĀmene. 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 Māuruuru maitaʻi, ʻorometua, tō tātou pureraʻa. Te poroʻi o nā merahi e toru, nā Tereva. Tā tātou ia tumu parau nō teie tuhaʻa. ʻEperēra, mē, tiunu, 2023. E teie hepetoma e tuatāpapa mai ia tātou i te haʻapiʻiraʻa 11. Hōʻē tumu parau, hōʻē hepetoma. Tā tātou tumu parau teie hepetoma, teie ia parau ē, te tāpaʻo a te Atua, e te tāpaʻo a te puaʻa. Tā tātou ʻīrava tāmau, ani rava tō tātou Anselme, ʻia taiʻo mai tā tātou ʻīrava tāmau, tei roto i te ʻApotarupo, pene 7, ʻīrava 2 e te 3. ʻOia mau, tuahine Ana. Nā ʻō ra te taiʻoraʻa, ʻApotarupo pene 7, mai te ʻīrava 2 e te ʻīrava 3. ʻIte atu ra vau i te hōʻē merahi, i te aʻeraʻa i niʻa i te hitiʻa o te rā ra, e tei iāna te tāpaʻo a te Atua ora ra. ʻUa piʻi hua mai ra tāna reo i nā merahi toʻomaha, tei hōroʻahia mai te mana ra nō rātou ʻia rave i te fenua e te tai ra. Nā ʻō mai ra, ʻeiaha e haʻuti noa atu i te fenua, e te tai, e te mau rāʻau atoʻa, ʻia hope rā te mau tāvini o tō tātou Atua i te tāpaʻohia e mātou tō rātou rae. Terā ia tā tātou ʻīrava. Māuruuru maitaʻi, māuruuru Anselme, ʻia haʻamaitaʻihia tā tātou taiʻoraʻa parau i teie nei poʻipoʻi ʻāpī. ʻOrometua Freddy, nehenehe ʻoe e faʻahaʻamanaʻo mai tā tātou haʻapiʻiraʻa i tuatāpapa inanahi nei. Teie ia parau nō te ʻōmuaraʻa o teie mahana, teie hepetoma, te tāpaʻo a te puaʻa e te tāpaʻo a te Atua. ʻOrometua. Mā tāʻatoʻa, te tāpaʻo a te Atua e te tāpaʻo a te puaʻa. Teie nei mea maitaʻi ʻia ʻāfaro maitaʻi paʻi teie parau e puaʻa, ʻia paʻi te taʻata ʻia fifi tōna manaʻo i roto i te huru o tāna māramarama i teie taʻo puaʻa. E parau anaʻe e puaʻa ra, animal, bête nā roto i te reo farāni. E terā tā tātou e parau ra, tē vai ra te puaʻa horofenua, tē vai ra te puaʻa ʻōviri, tē vai ra te puaʻa faʻaʻamu, tē vai ra te puaʻa toro, ē? ʻEiaha paʻi te manaʻo ʻia fifi, ʻia parau anaʻe e puaʻa, e animal ia ʻo tē piʻihia nā roto i tō tātou reo māʻohi ē, e puaʻa terā, e animal terā, tē vai ra terā puaʻa mehoro, tē vai ra te puaʻa māʻohi, terā. Tē nā ʻō ra, te tāpaʻo a te puaʻa, a te Atua, e te tāpaʻo a te puaʻa. Tā tātou e tuatāpapa mai, nō teie tuhaʻa mātāmua, tē vai ra ia tā te Atua tāpaʻo, e tē vai ra tā te puaʻa tāpaʻo, mea taʻa maitaʻi ia tātou ē, mai te peu ē, tē vai ra tā te Atua, e tē vai ra tā te puaʻa, ʻua taʻa maitaʻi ia tātou ē, te puaʻa ra, hōʻē ia mana taʻa ʻē atu, mana ʻenemi, mana ʻaro ia i te Atua, e te ʻohipa mau hoʻi e tupu nei i roto i teie ao, e piti hoʻi faʻanahoraʻa, mai te taime ʻa ō mai ai te hara i roto i teie ao, ʻitehia mai ra, nā ʻēʻa toʻopiti, mai ia Taina, e ʻo ʻĀpera, e tae roa atu i te mahana e hoʻi mai ai Ietu, tē nā ʻō ra i hoʻi mai Ietu, e faʻaputuputuhia tō te ao taʻatoʻa i mua i tōna aro, faʻataʻahia pae ʻatau, ʻoia hoʻi te māmoe, te pae ʻaui, te puaʻa niho, e parauhia te tahi pae haere i roto i te pātereia, māmoe ia, e te tahi pae haere i roto i te auahi, tei haʻapaʻohia, terā te vāhi haʻapāpū maitaʻi, terā e parauhia haere i roto i te auahi, terā auahi tei haʻapaʻohia, ʻeiaha nō te taʻata, nō Tātani rā, nō te mea rā, ʻua māʻiti te taʻata e peʻe atu i te reira ʻenemi, nō reira ia, e auraro ia te Atua i tō rātou tiʻamāraʻa, e tā rātou faʻaotiraʻa, e tē pārahi noa ra hoʻi ia te Atua i roto i terā parau ē, e aroha te Atua, nō reira ʻōna e auraro ai. Teie nei, ʻia au i te ʻīrava tāmau tā tātou i hōroʻa mai ra, e te parau i tuatāpapahia mai inanahi, te parau ia nō te paʻari, nō te pātoʻi. E tē hōroʻahia mai ra te tahi mau ʻīrava mātāmua roa, ʻīrava mātāmua roa ia i tei hōroʻahia mai, terā ia i roto, terā paʻi mau ʻīrava, i roto i te ʻApotarupo, pene 14, mai te ʻīrava 6, taiʻo tātou mai te ʻīrava 6, e tae roa mai te ʻīrava 11, e oti pūʻohuhia mai te ʻīrava 12. ʻĪrava, te merahi mātāmua, terā ia ʻApotarupo pene 14 ʻīrava 6, te piʻiraʻa ia nō niʻa mai te raʻi, nō ʻō mai te Atua ra, nā roto mai te hōʻē merahi, e ʻua ʻite tātou ē te Atua i teie mahana, mea tē rave nei ʻōna, nā roto i tōna taʻata, tāna ia ʻĒtārētia, mai te ʻenemi atoʻa, mai te mātāmua mai au, ʻohipa mai ʻōna i roto i teie ao, nā roto atoʻa i te pupu taʻata, ʻo Roma ʻētene, haere mai ai ʻo Roma faʻaroʻo atoʻa, mea nā roto paʻi ʻōna i te taʻata ia, ʻia ʻohipa mai, ʻia tae anaʻe i te mahana hopeʻa. ʻIa tae anaʻe i te anotau hopeʻa, e ʻite atoʻahia mai te reira faʻanahoraʻa, e piti hoʻi haʻamoriraʻa, hōʻē nā te Atua, mea nā roto mai te taʻata ʻia faʻaʻite mai te Atua i tāna faʻanahoraʻa, e hōʻē atoʻa tā te ʻenemi, mea nā roto atoʻa mai te taʻata ʻia faʻaʻite mai te ʻenemi i tāna faʻanahoraʻa. E ʻite mai tātou nō te mea e parau nō te haʻamoriraʻa, i roto i te faʻaroʻo teretetiano i teie nei mahana, e piti ia haʻamoriraʻa. Tē vai ra te teretetiano, e tē vai ra te teretetiano, e tei hea ia te teretetiano mau, te teretetiano mau, terā ia, ʻia haere mai tātou i roto i te ʻīrava 12, ʻo rātou ia ʻo tē faʻaʻoromaʻi, nō te mea e hāmani-ʻino-hia rātou, e tāpeʻa noa rātou i tā te Atua parau, e te tumu te reira itoito i tō rātou, maoti rā, tō rātou ia faʻaroʻoraʻa atu ia Ietu, i roto i te faʻaroʻo o Ietu, te reira paʻi tā rātou tāviri, hiʻo noa rātou ia Ietu, e tō Ietu huru i mua i te Atua, i mua i tā te Atua ture, te reira tā rātou e fāriʻi i roto i tō rātou ʻāʻau. Teie nei, te piʻiraʻa mātāmua roa, terā ia piʻiraʻa ē, e hoʻi mai te Atua ra, tātarahapa, e hoʻi mai te Atua ra, tei hea Atua, terā Atua, nāna i hāmani te raʻi e te fenua, tā te ture 10 ʻaore, haʻapāpū ra i roto i te ture maha. ʻIa taiʻo tātou, Exodo, pene 20, mai te ʻīrava 8, e tae roa mai te ʻīrava 11. Te reira Atua, terā Atua, nāna i hāmani mai, ʻo tei faʻaea, ʻia taiʻo tātou i roto i te Tenete pene 2. Te otiraʻa tāna mau ʻohipa, oti nehenehe roa, ʻua haʻapāpū ʻōna i te reira oti maitaʻiraʻa, nā roto i tōna faʻaearaʻa, nō reira ʻōna e faʻahaʻamanaʻo mai ai i te reira manaʻo maitaʻi roa i roto i tāna ture, e vai ā te reira, e a muri noa atu, mai te reira faʻaʻitehia ra i roto i te Itaia, e? Itaia 66, ʻīrava 22 e 23. Te reira, te poroʻi a te merahi mātāmua. Nō te aha terā poroʻi e hoʻi mai te Atua ra e haʻamori iāna, nō te mea ʻo Papuronia, terā e piʻi ra i te taʻata ʻia haʻamori i te tahi faʻanahoraʻa ʻē atu, te tahi atua ʻē, ʻua hiʻa paʻi ʻōna, ʻua topa tōna, ʻaita tōna e mauraʻa, ʻia taiʻo atoʻa na tātou i roto i te Taniera pene 2, Taniera pene 3, ʻua hiʻa ʻōna. E te toru o te merahi, mai te ʻīrava 9, mai te peu noa atu ē tē vai ra te hōʻē taʻata, e ʻite paʻi ʻōna e faʻaroʻo mai i tā te Atua piʻiraʻa, ʻia hoʻi mai te Atua ra, haʻapaʻo i te ʻevaneria mure ʻore, e terā, e fifi atoʻa ia ʻōna, terā ʻō ra ia, e faʻainu, e inu atoʻa ia ʻōna i te uaina fāriʻi a te Atua, tei ninihi i roto i te ʻāuʻa a te Atua, ʻaita paʻi ʻānoʻihia. E te ʻīrava hopeʻa roa, terā ia 12, te auraʻa ra, mai terā e faʻanahoraʻa, te manuiaraʻa o te upoʻo, te upoʻotiʻaraʻa o te mau tamariʻi nā te Atua, nā ʻō ra ē, teie te faʻaʻoromaʻi, ʻia ʻite terā upoʻo parau nō inanahi ra, te paʻari, nō te pātoʻi, faʻaʻoromaʻi paʻi i roto i te mau faʻaheporaʻa, te mau haʻavīraʻa, tā tātou i ʻite mai i roto i te ʻApotarupo, pene 13, ʻīrava 15, 16, e 17. Te mau taʻata nō te Atua, eʻita rātou e vī, e faʻaitoito noa rātou, mai tā Ietu i faʻaitoito e tae noa atu ra i te pohe, i te pohe tātauro ra. Terā ia tā tātou i tuatāpapa mai inanahi ra, mā te tāpeʻa maitaʻi, tō rātou itoito, nō tō rātou ia mata tāmauraʻa i niʻa iho ia Ietu, ʻoia te tumu, e te faʻaoti o tō tātou faʻaroʻo. ʻIa, ʻaita ra, ʻaita te ʻīrava e nā ʻō ra. Nā roto i te reo Tahiti, te reira paʻi te mea tē nā ʻō ra. Teie te faʻaʻoromaʻi o te feiā moʻa, tei haʻapaʻo i tā te Atua parau, tei mau i tā te Atua parau, e te faʻaroʻo ia Ietu. I roto i te reo, mea, Hereni, terā parau e faʻaroʻo, faʻaroʻo, e ʻere te faʻaroʻo ia Ietu, te faʻaroʻoraʻa o Ietu. Te auraʻa ra, ʻia nehenehe paʻi ē, e ʻere vau ahau, terā e haʻafaufaʻahia ra, ʻo Ietu rā e tōna faʻaroʻo, tā i fāriʻi i roto i tōʻu ʻāʻau, e nehenehe ai vau e parau mai tā Pauro, e ʻere vau ahau teie e ora nei, ʻo Ietu rā teie e ora nei i roto iāʻu nei. Terā te tahi mau manaʻo riʻi nō inanahi ra. Māuruuru maitaʻi ʻorometua Freddy, teie nei mau faʻahaʻamanaʻoraʻa nō inanahi ra. E teie poʻipoʻi, e haʻapiʻiraʻa ʻāpī faʻahou ia tā tātou teie poʻipoʻi. Te parau ia nō te aroraʻa o te ʻunivera. I roto i te Mataio, 22, ʻīrava 27. 27. Mataio, pene 27, ʻīrava 45 e 50. E aha te haʻapiʻiraʻa nō niʻa te Mesia i te fāriʻiraʻa ʻōna i te tātauro? E nehenehe ʻoe e taiʻo mai, taeaʻe Sam. ʻOia, ʻoia, tuahine Ana, Mataio i te pene 27. 7. Mataio pene 27, mai te ʻīrava 45, e tae mai te ʻīrava 50. 50. 45. ʻOia. Mataio, pene 27, ʻīrava 45. ʻAti ihora taua fenua atoʻa ra i te pōiri, mai te hora 6 mai ā, e tae roa aʻera i te hora 9. E tae aʻera i te hora 9, ʻua piʻi hua atu ra Ietu, nā ʻō atu ra, Eli, Eli, lama sabaktani? Teie hoʻi te auraʻa, e taʻu Atua, e taʻu Atua, e aha ʻoe i faʻaruʻe mai ai iāʻu? ʻĪrava 47, e ʻia faʻaroʻo aʻera te tahi pae i tiʻa noa i reira, i reira iho, i taua parau ra, ʻua nā ʻō aʻera, tē tiʻaoro nei teie nei taʻata iā Eria. ʻĪrava 48, ʻua horo atu ra te hōʻē o rātou i reira ra, rave atu ra i te rinu, uhi ihora i roto i te vineta, tuʻu ihora i niʻa i te ʻāʻeho, hōpoi atu ra nāna e inu. ʻĪrava 49, ʻua nā ʻō aʻera te tahi pae, ʻeiaha, ʻa hiʻo na tātou iā Eria i te haereraʻa mai e faʻaora iāna. I te ʻīrava 50, ʻua piʻi faʻahou atu ra Ietu mā te reo rahi, e ʻua tuʻu atu ra i te vārua. Māuruuru maitaʻi, e taeaʻe Anselme. E aha mau te ʻohipa i tupu i roto i teie nei mau ʻīrava tā tātou e taiʻo iho nei? E roto i te upoʻo parau tē nā ʻō ra te ʻaroraʻa o te ʻunivera. E roto i te tahi manaʻo tōʻu, i niʻa i te ʻīrava i hōroʻahia mai nō tātou. E te ʻaroraʻa o Ietu, tei niʻa Ietu i te tātauro. E ʻaroraʻa rahi teie tā Ietu e amo ra. ʻOia i faʻatātaurohia. E ʻua ʻite tātou e ʻere te reira i te mea ʻōhie noa. ʻIa parau mai ra te upoʻo parau ia tātou te ʻaroraʻa o te ʻunivera, i teie taime, Ietu i niʻa i te tātauro, te ʻaroraʻa i te mau mana hope atoʻa o te ʻino, tei ʻaro mai iāna. E mai tā tātou i ʻite te ʻōmuaraʻa o te haʻapiʻiraʻa tāpati, haʻapiʻiraʻa mātāmua, ʻua tupu te ʻaroraʻa mātāmua i niʻa i te raʻi. Tē faʻahitihia roto i te ʻApotarupo i te pene 12 e te ʻīrava 7, ʻoia hoʻi ʻo Mihaera e te ʻaroraʻa i taua teni ra. ʻAita rā te teni manuia, ʻua hurihia mai ʻoia i raro. Haere mai nei roto i teie nei ao, faʻahema atu ra te taʻata, te oraraʻa o te taʻata i te fenua nei, e nā niʻa iho ia Eva, ʻia hema aʻera ʻo Eva, ʻua topa teie nei ao taʻatoʻa i roto i te hara. ʻO Ietu rā, muri mai, mau tau i faʻataʻahia e te Atua, i mau parau tohu atoʻa tā tātou e hiʻo mai, ʻua haere mai Ietu i te fenua nei, nō te faʻatitiʻaifaro teie ʻohipa i tupu, e nā roto atoʻa ia te parau te ʻaroraʻa i te ʻenemi. Nō reira, teie ʻaroraʻa tā Ietu i niʻa iho i te tātauro, ʻo taua ʻenemi noa nei ā, te teni. E ʻo Ietu ia teie, i niʻa iho i roto i te mau ʻīrava tā tātou e taiʻo nei, te mau taime hopeʻa teie o Ietu i niʻa i te tātauro. Tē parau ra te parau nō te hora 6, e te 9 o te hora. I roto i te taiʻoraʻa a te nūnaʻa ʻĀti Iuta i terā ra tau, i terā puʻe tau ra, te 6 o te hora, 12 ia i te avatea. E te 9 o te hora, i te hora 3 ia i te taperaʻa mahana. Teie nei, i roto i te mau ʻīrava tā tātou e hiʻo nei, i roto nā hora e toru, i te mea ra, ʻua haʻapōiri te fenua i te reira vāhi. Te manaʻo tāʻu e tāpeʻa mai ra, mai te mea ra, tē ʻoto atoʻa ra te nātura taʻatoʻa, e ʻua haʻapōirihia te reira taime i roto i te nātura. E ʻo Ietu i niʻa iho i te tātauro, e riro paha tātou i te tāpeʻa mai i terā manaʻo e parau ra, te pure paʻi a Ietu. Eli, Eli, lama sabaktani? ʻOia hoʻi tōna auraʻa i hōroʻahia mai, nā te Pīpīria i hōroʻa mai te tātararaʻa, e taʻu Metua, e taʻu Metua, e aha ʻoe e faʻaruʻe mai iāʻu? E tē ʻite ra ānei tātou te hōhonuraʻa paʻi, te faito, te ʻoto, te māuiui, e te ʻaroraʻa tā Ietu i amo, i faʻaruru, nō te faʻaoraraʻa i teie paraneta i tō tātou, e te ʻunivera tāʻatoʻa. Nō te mea te parau nō te hara ʻua haʻamata i niʻa i te raʻi, nō reira, e au atoʻa ia, ʻia faʻatītīʻaifarohia te ʻohipa i tupu i niʻa i te raʻi, te mau merahi tei mau i niʻa i te parau a te Atua, e te mau merahi tei peʻe ia Tātani. E ʻo te mau vārua temoni ia te reira, e ʻohipa noa nei ā, i tae mai i te anotau ia Ietu, e tae roa mai i teie mahana. Taua mau vārua ʻiʻino noa nei ā, teie e rave nei, e haʻa nei. Nō reira rā, e faʻaʻite nei, e hiʻo mai tātou, e au terā manaʻo tā te ʻorometua Freddy e faʻahiti ra, te parau paʻi, nō te faʻaroʻo o Ietu. E ʻite ra ia tātou teie nei te faʻaroʻo o Ietu, tō Ietu, ʻo ʻōna iho, ʻeiaha tō tātou faʻaroʻo i roto ia Ietu, ʻo Ietu i roto i tōna faʻaroʻo, tōna tiʻaturiraʻa i te ʻohipa tā tōna metua i tono mai iāna i roto i teie nei ao, nō te faʻaoraraʻa i teie nei ao, ʻua mau pāpū Ietu te reira e tae roa atu i te hopeʻa, ʻoia hoʻi, i niʻa hoʻi te parau, te pohe i niʻa i te tātauro. Te reira te faʻaroʻo o Ietu. E mea rahi te mau taʻahiraʻa e ravehia mai, e haʻamanaʻo atoʻa nei tātou te taime o Ietu i roto i te ʻō i Tetemane. E pure, ʻua pure noa Ietu, e toru taime tō Ietu tāparu ra, e taʻu Metua, e taʻu Metua. ʻAhiri tiʻa ʻia nehenehe ʻia ʻiritihia atu teie ʻāuʻa. E aha terā ʻāuʻa? Te uaina ia o te riri o te Atua i te taʻata hara nei. ʻUa fāriʻi rā Ietu, nāna e inu i te reira, ʻia nehenehe teie nei ao ʻia faʻaorahia. ʻO Ietu te fāriʻi, te inu i terā ʻāuʻa uaina, te faʻahōhoʻahia te riri o te Atua, e tae roa atu i te rito o taua uaina ra. Nō reira, ʻua amo mai Ietu i te reira, roto tōna faʻaroʻo, ʻua tiʻaturi ʻōna i roto i tōna Metua, te mau taime atoʻa tōna haereʻa mai i te fenua nei, e tōna haʻapaʻoraʻa i te tuhaʻa ʻohipa i tonohia mai iāna, ʻia haere mai i roto i teie nei ao. Nō reira, te reira te faʻaroʻo o Ietu, tā tātou e au ʻia haʻapaʻo, ʻia feruri maitaʻi, te faʻaroʻo o Ietu, ʻua arataʻi iāna e tae roa atu i pohe i niʻa i te tātauro. E tātou i teie nei, e ʻite ānei tātou e haʻamau tō tātou tiʻaturiraʻa, e faʻatae atoʻa tō tātou faʻaroʻo i roto ia Ietu, ʻo Ietu tō tātou Faʻaora, ʻoia, ʻo Ietu tō tātou Faʻaora, mai teie nei e a muri noa atu. ʻAita e mana taʻa ʻē atu e nehenehe e tiʻaturihia nō te faʻaoraraʻa ia tātou mai roto mai te hara. ʻO Ietu anaʻe. Nō reira, terā ʻaroraʻa tā Ietu, e ʻaro ra ʻōna, e aha noa nō te taʻata i fenua nei, ʻia ʻite atoʻahia rā te parau-tiʻa o te Atua, e te tiʻamāraʻa o te Atua, i roto i teie ʻunivera tāʻatoʻa, ʻo tāna e poiete, ʻo tāna e haʻamau, e ʻo tāna e aupuru nei ā e tae roa mai i teie mahana. Māuruuru maitaʻi, taeaʻe Sam. ʻOrometua Freddy. Mai te peu tē vai atoʻa ra tō ʻoe manaʻo ʻāraʻuaʻe i niʻa i teie nei uiraʻa. Tē nā ʻō ra, nā roto i te hōʻē oraraʻa fātata roa e tōna metua, i te mau taime maitaʻi atoʻa, ʻua faʻaineine ānei Ietu iāna iho, i te mau taime fifi e tae roa atu ai i tōna faʻatātauroraʻa. ʻOrometua. ʻOia. Māuruuru maitaʻi, e tē nā ʻō ra, māuruuru maitaʻi nō teie uiraʻa, ʻia māramarama maitaʻi mai te taʻata, terā itoito i roaʻa ia Ietu, e tae roa atu ra i te pohe, i te pohe tātauro, nō te mea ïa, i te taime tē ora ra ʻōna, ʻua faʻaineine maitaʻi ʻōna, mā te ʻite maitaʻi, tē vai ra te tahi ʻaroraʻa hopeʻa rahi mau tāna e ʻaro i niʻa i te tātauro i Kalivari. Te auraʻa ra, hōʻē ā ïa nō tātou atoʻa i teie mahana, tei roto riʻi noa tātou i te hau, ʻia roaʻa ïa ia tātou te māramarama e te paʻari i te ʻiteraʻa ē, teie ïa taua taime tano maitaʻi nō tātou, nō terā taime e tae mai ai te fifi tā tātou i ʻite i teie nei, nā roto i tā te Atua faʻaʻiteraʻa mai, roto i te puta ʻApotarupo. ʻApotarupo, i te pene 13, tē faʻaʻitehia ra i ʻīrava aʻera, i te ʻīrava 15, te ʻīrava 16, te ʻīrava 17, e tae i te hōʻē taime, eʻita te taʻata nō te Atua e nehenehe faʻahou ʻia hoʻo atu, e ʻia hoʻo mai, e te manaʻo e ora ai, te auraʻa ra, ʻaita anaʻe ʻōna i roto i terā nā manaʻo ra, e pohe tōna, e hāmani-ʻino-hia tōna, ʻōna, nō reira ïa te ʻīrava 12 o te pene 14 i nā ʻō ai, teie te faʻaʻoromaʻi, parau nā ïa terā faʻaʻoromaʻi, terā ïa tā tātou e hiʻo atoʻa mai ʻāraʻuaʻe, terā auraʻa, ʻaita paʻi e vī i mua i te mau tāmataraʻa, te mau faʻahemaraʻa, noa atu ē, e parau nō te pohe teie i mua i tōna mata, eʻita paʻi ʻōna e vī, e faʻaea noa ʻōna i roto i te Atua, nā roto i te haʻapāpūraʻa, nā roto i te tāpeʻaraʻa i tā te Atua ture, e te reira pū e roaʻa mai ra iāna, nō te mea, tē hiʻo noa atu ra ʻōna ia Ietu, fāriʻi roa ʻōna ia Ietu, e te faʻaroʻo roa o Ietu iho i roto roa i tōna oraraʻa. e te rāveʻa manuia. Teie nei, tē haere roa i terā manaʻo i tō tātou, te Anselme, ʻo terā ʻōna paʻi i roto i tā tātou, te ʻaroraʻa o te ʻunivera. Te auraʻa ra, teie ʻaroraʻa, ʻōrua e tē hinaʻaro paʻi teie tumu parau i teie mahana, e faʻahaʻamanaʻo mai tātou e te ʻohipa tā Ietu i rave i niʻa i te tātauro, terā ʻaroraʻa i roto pū iāna e ʻo Tātani te ʻino, e ʻere ia ʻia riro mai, e ʻere paʻi anahe ra, e maitaʻi noa nō te taʻata nei, e maitaʻi rā nō tō te ao atoʻa, te ʻunivera taʻatoʻa. ʻAita e taʻa ra, e taʻa mai ana i tō tātou mau taʻata, parau anahe te ʻunivera taʻatoʻa, te ao taʻatoʻa, nā roto i te reo farāni, univers. Te auraʻa ra, te ʻohipa tā Ietu i rave i niʻa i te tātauro, ʻia ʻitehia mai ē, e tō te ao atoʻa, e mai terā hoʻi tō tātou Anselme e faʻaʻite ra, e aha paʻi te ʻohipa tā Ietu i rave i niʻa i te tātauro, e aha te mea tāna i faʻaʻite mai, tō te raʻi, tō te fenua, tō te ao taʻatoʻa, e nō vai terā parau tāna i faʻaʻite mai, nā roto i te ʻohipa tāna e rave ra. Nō reira, ʻia taiʻo na mai tātou, i roto i te ʻApotarupo pene 1, tē nā hea ra, tē nā ʻō ra te ʻApotarupo pene 1, e te ʻīrava mātāmua roa, te ʻApotarupo a Ietu Metia, e parau na ʻApotarupo, terā paʻi heheuraʻa, terā faʻaʻiteraʻa, tā te Atua i tuʻu mai iāna ra, ʻia faʻaʻite i tāna mau tāvini te mau mea e fātata i te tupu ra. E ʻua tono mai ra ʻoia i tāna merahi, e ʻua faʻaʻite mai ra i tōna tāvini nei, iā Ioane. Tē tāpeʻa noa mai ra i roto i terā vāhi mātāmua o te ʻApotarupo a Ietu Metia, tā te Atua i tuʻu mai iāna. E aha mau terā tāpura ʻohipa tā te Atua i tuʻu mai i roto i te ʻapu rima o Ietu, nā Ietu e rave, e nā roto i te reira raveraʻa, ʻia ʻitehia mai te parau mau i mua i tō te raʻi, i tō te fenua, ʻaore rā i mua i tō te ao atoʻa. Maoti rā, te parau ia nō te Atua iho, terā Atua tei faʻaʻinohia e Tātani i mua i te aro o te mau merahi nā mua roa, e i muri mai, i mua atoʻa i te aro o te mau taʻata nei. Nō reira, haere mai Ietu i roto i teie ao, tē faʻaʻite hoʻi i roto i Timoteo 1, pene 1, te ʻīrava 15, nō te faʻaora, e taiʻo roa paha tātou i te reira ʻīrava, mea maitaʻi aia nō tātou, ʻia taʻa maitaʻi mai tō tātou mau taeaʻe e faʻaroʻo mai ra, i roto i Timoteo 1, pene 1, e te ʻīrava 9. ʻĪrava 15. Timoteo 1, pene 1, te ʻīrava 15. Tē nā ʻō ra, e parau mau teie, e te au hoʻi ʻia fāriʻihia e te taʻata atoʻa, e i haere mai te Metia ra ʻo Ietu i te ao nei, e faʻaora i te feiā hara, e ʻo vau hoʻi tō rātou i hau. Haere mai Ietu i roto i teie ao, nō te faʻaora i te feiā hara. Te reira vāhi ra, e au ra te taʻatoʻaraʻa o te mau taʻata Teretetiano, ʻo tē pāpū ra i te reira vāhi, ʻo tē tāpeʻa ra i te reira vāhi. E taiʻo atoʻa mai rā tātou i roto i te Ioane. I roto paʻi i te Ioane i te pene 1, e te ʻīrava 18, tē nā ʻō ra, ʻaore e taʻata i ʻite i te Atua, ʻo te Tamaiti fānau tahi i niʻa i te ʻōuma o te Metua ra, ʻoia tē faʻaʻite mai iāna. E riro ia tātou e taʻa i tō Ietu haereraʻa mai e faʻaora i te taʻata, faʻaora i te taʻata, terā taʻata i faʻaātea mai iāna i te Atua, nō te mea ʻua faʻavaruhia mai ʻōna e Tātani e mea ʻino te Atua, ʻua haere mai Ietu e faʻaora i te taʻata, nā roto i te vāvāhiraʻa, taiʻo tātou i roto i te Ioane 1 pene 3 ʻīrava 8, vāvāhiraʻa i terā haʻavare tā Tātani. ʻIa nehenehe te taʻata ʻia ʻite mai te Atua, te huru mau o te Atua, terā ia, ʻere mai te reira tā Tātani. Ia, nō reira, ʻia parau te hōʻē taʻata Teretetiano ē, ʻua riro Ietu ei faʻaora nōʻu, i roto i terā auraʻa ē, ʻaore maoti Ietu i haere mai, e i faʻaʻite mai iāʻu i te huru mau o te Atua, ʻite atu ai au, nehenehe atu ai au, teie nei, nā roto ia Ietu, ʻia hoʻi atu i te Atua ra, nā roto i te arataʻiraʻa a te Vārua Maitaʻi. Terā ia, nō reira te ʻohipa tā Ietu i rave i niʻa i te tātauro, e ʻohipa ia tei tuʻuhia i mua i te aro o tō te raʻi, e tō te fenua, e tō te ao atoʻa, nō niʻa i te huru mau o te Atua, e aroha te Atua, e tāna ture, e ture aroha noa ia, e ture tiʻamā. Nō reira, e tiʻamā rā tō te taʻata i haʻapaʻo, ʻaore ʻeiaha i haʻapaʻo. ʻEiaha rā te taʻata e parau ē mea ʻino. Tē faʻaʻino ra ʻōna i te Atua, nō te mea e Atua maitaʻi roa tei hōroʻa mai i tāna ture. Nō reira, ʻia fifi noa atu te taʻata i roto i te manaʻoraʻa ē mea ʻino, tē vai ra ia tōna fifi, ʻaita ia ʻōna i ʻite atu ra i te Atua, ʻaita ʻōna i māramarama maitaʻi atu ra ʻo vai te Atua. Nō reira, Ioane, ʻo Ietu i roto i te Ioane pene 17, ʻīrava 3, i nā ʻō ai ē, teie te ora mure ʻore, terā paʻi oraraʻa e vai ʻōna e a muri noa atu, ʻo te tano ʻia orahia e te taʻata i mua i te Atua, i mua atoʻa i te taʻata, ʻo tō te taʻata ia ʻiteraʻa ʻo vai mau te Atua, e ʻo vai mau ʻo Ietu tā te Atua i tono mai. Te tahi vāhi tā hinaʻaro ra e tāpeʻa noa mai paʻi i roto i teie ʻīrava. Te tahi vāhi mātāmua noa, terā ia i roto paʻi i te ʻīrava, i roto i te ʻīrava 46 o te pene 27, Mataio, terā e nā ʻō ra, e tae aʻera i te hora 9, ʻua piʻi hua atu ra Ietu, nā ʻō atu ra, Eri, Eri, rama tapatatani. Teie hoʻi te auraʻa, e taʻu Atua, e taʻu Atua, e aha ʻoe i faʻaruʻe mai ai iāʻu? Paraparau noa paʻi tātou i te tahi manaʻo iti, nō te mea ʻia tae i te pae hopeʻa o teie parauraʻa, e tē nā ʻō ra, ʻua piʻi faʻahou atu ra Ietu mā te reo rahi, e ʻua tuʻu atu ra i te vārua. ʻIa tae ʻōna e tātou i roto i te Ruta nei, i roto i te Ioane ānei, terā paʻi ia mau parau hopeʻa tā Ietu i parau, ʻua oti, ʻaore tē tuʻu atu nei au i taʻu vārua i roto i tō ʻoe ʻapu rima, e oti. Nā, tuʻu atu ra i tōna vārua, pohe atu ra paʻi Ietu. E i roto i te ʻīrava 44 o te pene 27, i roto paʻi i te feiā e mātaʻitaʻi mai ra, tē vai ra te hōʻē raʻatira hānere, tōna ʻiteraʻa paʻi te ʻohipa tei tupu, tē hiʻo noa ra ʻōna i te huru Ietu, mai te taime Ietu ʻa parahia, ʻāvaʻihia i mua i Pirato, tōna huru, tōna ʻai, nā ʻō ra ia ʻōna, ʻia au i te mau ʻohipa atoʻa tāna i ʻite, tē nā ʻō ra ʻōna ē, ā, ʻo te Tamaiti mau ā teie nā te Atua. Te auraʻa ra tāna māramarama i roto i te huru Ietu, te ʻohipa tā Ietu i rave, te auraʻa ra, nā roto i te auraroraʻa o Ietu i tōna Atua e tae roa atu i te pohe, nā ʻō ra ʻōna, terā mau te Tamaiti a te Atua, tē haʻapāpū atoʻa mai ra ia tātou e te haʻapiʻiraʻa, te taʻata nei, tātou e taʻata, e parauhia e tātou e tamariʻi, e riro mai e tamariʻi nā te Atua, tei roto ia i tō tātou haʻapaʻoraʻa i tā te Atua parau, tā te Atua ture, mai tā Ietu i nā reira, e tae roa atu ra i te pohe. E te tahi manaʻo, nō niʻa i terā piʻiraʻa ē, Eri, Eri, e aha, e taʻu Atua, e taʻu Atua, e aha ʻoe i faʻaruʻe mai ai iāʻu? ʻIa parau nāhea terā parau e faʻaruʻe, te auraʻa ra, te Atua, ʻua faʻaruʻe roa ʻōna, e faʻaruʻe, te auraʻa ra, ʻaita te Atua i tāpeʻa faʻahou mai i roto iāna, faʻaruʻe roa. Teie nei rā, ʻua ʻite tātou ʻia nā reira anaʻe te Atua, e faʻanahoraʻa maitaʻi, e ʻōpuaraʻa maitaʻi, nō te aha te Atua i tuʻu roa iā Ietu, tuʻu roa, hope roa, ʻia au i terā ʻīrava e nā ʻō ra, hōroʻa. ʻIa aroha mai, e ʻua tae roa i te hōroʻa i tāna Tamaiti fānau tahi, ʻeiaha te taʻata e faʻaroʻo atu iā Ietu ʻia pohe, ʻia ora rā. Te auraʻa ra, te ʻohipa ia tā te Atua, tā teie ʻīrava e nehenehe, e aha ʻoe i faʻaruʻe mai ai iāʻu? E aha te hara tāʻu i rave? E aha te fifi e tano ai iā ʻoe? E faʻaroʻo ia tātou i te Atua ʻia paraparau, e aha? E tē parau ra ia te Atua, i hōroʻa ai vau iā ʻoe, i faʻaruʻe au iā ʻoe i roto i terā manaʻo hōroʻa, hōroʻa roa, e nō vai, ʻo vai te tumu, nō te taʻata ia, nō tātou ia, tātou paʻi te taʻata hara, ʻia nehenehe tātou e ora ai, e tuʻu ia terā hōpoiʻa, e teimaha mai ra i niʻa iāna, tuʻuhia paʻi i niʻa iho iā Ietu. Nō te aha? Nō te mea ia, nō te faʻaroʻo nā tātou i te Atua, e aha tā te Atua e pāhono mai ra? Nō te aha ʻoe pāpā i nā ʻō ai? E tuʻu mai ʻoe i teie hōpoiʻa taʻatoʻa i niʻa iho iāʻu. Terā hōpoiʻa, ʻo tei arohia e te taʻata hara, ʻia pohe taʻata hara. E nā ʻō mai ia, tē faʻaroʻo ra ia tātou i te parauraʻa atu te pāpā i te tamaiti ē, nō te mea, ʻua here au iā rātou, e ʻua ʻite au ē, ʻaita e rāveʻa rātou e ora ai, maoti rā ʻo ʻoe, e ʻo ʻoe anaʻe rā. Teie nei, e aha ia tō tātou manaʻo i niʻa iā Ietu, mai te peu e hinaʻaro tātou e faʻaroʻo i tā Ietu pāhonoraʻa, e aha ia tā Ietu pāhonoraʻa? ʻIa ʻite tātou ē ʻo Ietu, ʻua nā ʻō mai ʻōna, ʻo vau e te Metua hōʻē ā ia, tei roto vau i te Metua, e te auraʻa ra, e parau ʻōna iā Pāpā, ʻaita ʻoe hinaʻaro mai terā, ʻaita e tano faʻahou terā parau ē, ʻo vau e te Metua, hōʻē ā ia. Te auraʻa ra, e haʻapāpū ia te ʻohipa tāna i rave ē, ʻua tano, hōʻē, terā ʻua, ʻua here mau vau iā ʻoe e Pāpā, e ʻua here mau atoʻa vau i te taʻata, mai tā ʻoe e here atoʻa ra iā rātou. Te reira paʻi te tahi mau vāhi tā tātou e tāpeʻa mai, i reira e tano ai terā parau i roto i te ʻOhipa, pene 20, mea maitaʻi te hōroʻa atu i te rave mai, terā ia te hiʻoraʻa tā te Atua, te auraʻa ra, ʻua auraro Ietu e tae roa atu ra i te pohe, i te pohe tātauro, e te pohe o te tātauro ra, terā ia pohe mure ʻore, tae roa atu i niʻa i terā faito, te reira paʻi faito e nehenehe te taʻata e feʻaʻa, nā ʻōna e pohe mure ʻore, ʻia, i te pahi e ora faʻahou mai, ʻaita, ʻua tuʻu ia te Atua, Ietu i tōna tiʻaturiraʻa i roto i te faʻaroʻo. Te auraʻa ra, tē hinaʻaro ra i te faʻaroʻo o Ietu, e haʻapāpū mai, ʻaore haʻapiʻi mai ia tātou ē terā Atua, i roto iāna Ietu, te tuʻuraʻa atu i tōna tiʻaturiraʻa, e Atua ia tei niʻa aʻe i te pohe, tae noa atu i te pohe mure ʻore, tei niʻa aʻe terā Atua. Nō reira, ia tātou e haʻapaʻo ai i tāna ture, ʻia parau mai ʻōna i roto i tāna ture, e haʻapaʻo i te mahana tāpati, e haʻapaʻo ia tātou, nō reira ia Ietu i faʻatiʻahia mai ai, nā taua Atua ra i faʻatiʻa mai ia Ietu, nō reira ia tātou e haʻamori noa atu ai iāna, mai tāna iho ā i parau mai i roto i tāna ture. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua Freddy. I tō teie uiraʻa faʻaroʻo, e Anselme. Te faʻaroʻo i te Mesia, ʻia riro mai tātou mai iāna atoʻa te huru, ʻaore rā, ʻia au i te hōʻē tauiraʻa mai tōna atoʻa huru. Faʻaroʻo ia Ietu. ʻOia mai. I roto i terā ʻīrava i te ʻApotarupo pene 14 i te ʻīrava 12, ïa. Teie te faʻaʻoromaʻi o te feiā moʻa. Tei tāpeʻa i te parau a te Atua, teie nei e au ia tātou ʻia faʻaroʻo mātāmua roa, te parau a te Atua. E i roto i teie parau a te Atua, e parau ia vau, mai te Tenete tae roa mai te ʻApotarupo, te taʻatoʻaraʻa o te Pīpīria, e i roto i taua puta nei, te Pīpīria, tē vai ra te ture atoʻa a te Atua. Teie nei, eʻita tātou haʻapaʻo noa te mau parau tā tātou i ʻanaʻanatae e hinaʻaro i te fāriʻi, ʻaore rā e ʻanaʻana, e maitaʻihia e tātou, e te taʻatoʻaraʻa ra. E te parau nā te Atua, i roto i te ture 10 ʻaore, e ʻite ai tātou te huru feruriraʻa, te huru o te Atua, e te haʻapaʻoraʻa mai, te faʻanahoraʻa mai i tāna parau, e te faʻatereraʻa i roto i teie nei ao. Parau mātāmua, tuhaʻa mātāmua o te ture a te Atua, terā ia ʻatiraʻa te taʻata nei e te Atua. E te piti o te tuhaʻa, te ʻatiraʻa te taʻata tātaʻitahi e i tōna taʻata tupu. Nō reira, e te piti o te tuhaʻa, tā te ʻīrava e parau ra, e te faʻaroʻo o Ietu. ʻAore rā, te faʻaroʻo ia Ietu, ʻia ʻati pāpaʻihia. Teie nei mea mātāmua, e au tātou i ʻite, mai tei faʻahitihia e te ʻorometua Freddy, te faʻaroʻo o Ietu, e hiʻo ia tātou, e aha te faʻanahoraʻa, e aha te huru, e aha te mau vāhi i ravehia mai Ietu, i roto i tōna parahiraʻa mai te fenua nei, nō te faʻaora i te taʻata nei. Maori rā, ʻua haʻapaʻo, ʻua peʻe ʻoia i te mau parau atoʻa tā te Atua i tuʻu mai, i roto i teie nei ao, ʻia maitaʻi te oraraʻa o te taʻata. E hoʻi mai hoʻi tātou parau i niʻa i te ture, maoti rā, ʻua haʻapaʻo atoʻa Ietu i te parau nō te mahana tāpati. ʻIa ʻite tātou, te faʻaroʻo o Ietu, ʻua haʻapaʻo atoʻa Ietu i te mahana tāpati, e tē parau ra Ietu ē, ʻua haʻapaʻohia te tāpati nō te taʻata, e ʻere rā, nā te tāpati e haʻapaʻo mai te taʻata. ʻO Ietu terā e parau ra. Teie nei tē piʻi mai ra ʻoia ia tātou atoʻa, ʻia faʻaroʻo, te faʻaroʻo ia Ietu, ʻia faʻaroʻo tātou ia Ietu, tāna i parau e hōroʻa mai ra, e peʻe atoʻa ia tātou te reira mau taʻahiraʻa. Nō te aha? Nō te mea te faʻaroʻo o Ietu, ʻua haʻapaʻo atoʻa ʻoia i te mau parau atoʻa tā tōna metua, tā te Atua metua, i tuʻu mai ei arataʻiraʻa nō teie nei, nō teie nei ao, nō teie nei paraneta, e te parau nō te hāmaniraʻa o teie nei ao, ʻua hōroʻahia mai te mahana tāpati. E nō reira, i roto i teie, i roto paʻi i te upoʻo parau nō teie hepetoma nei, tē parau ra te tāpaʻo a te Atua, e te tāpaʻo a terā puaʻa. E ʻere nā tātou parau ra, ʻua pāpaʻihia i roto i te ʻīrava, e tē vai ra te mau ʻīrava e hōroʻa mai, i roto i terā ʻīrava tāmau, te ʻApotarupo pene 7, te ʻīrava 2, te ʻīrava 3, tē ʻite ra tātou, te parau nō te hōʻē merahi i te haereraʻa mai, e tē piʻi ra ʻoia i te tahi o tō maha mau merahi, e tāpeʻa ana. E tīaʻi na ʻoutou, ʻia oti roa te pupu taʻata o te Atua i te tāpaʻohia. I reira e tuʻu ai te ʻino i niʻa i te fenua nei. E faʻaʻite atoʻa mai i roto i te ʻApotarupo i te pene 13, mai te ʻīrava 15 tae mai te ʻīrava 17, ʻApotarupo. E faʻaʻite atoʻa mai ra, teie ānei, teie puaʻa nei, teie mana. E faʻaterehia ʻoia, e arataʻihia ra ʻoia e te faʻanahoraʻa a te teni, e tāpaʻo atoʻa tāna. Teie nei, e piti teie mau faʻanahoraʻa, e piti teie nau mana, e piti tō teie nau tāpaʻo, tā te Pīpīria i fafau mai, i heheu mai ia tātou, te taʻata nei, tē vai ra teie nā faʻanahoraʻa. Te Atua, tē vai ra tāna tāpaʻo. E tē tīaʻi ra te Atua, te rahiraʻa o te taʻata, ʻia nehenehe ʻia hoʻi mai i te ʻutuāfare o te Atua, ʻia nehenehe rātou ʻia tāpaʻohia i te tāpaʻo a te Atua, e noaʻa ia rātou te ora mure ʻore. ʻAita i fāriʻi i te reira ra, ʻua fāriʻi i te tāpaʻo a te puaʻa. A teie teni, tei hōroʻa i tōna mana i roto i te mana i te fenua nei, te mau faʻatereraʻa. ʻIa tāpaʻo atoʻa rātou, e te reira rā te vāhi mea huru tei maha riʻi atoʻa paʻi ʻia faʻahiti nei. Tē nā ʻō ra, ʻīrava 10, ʻApotarupo pene 13, te ʻīrava 16, e faʻatāpaʻo ā ʻoia i te taʻata atoʻa, i te tāpaʻo, te feiā rarahi, te feiā riʻiriʻi, te feiā taoʻa, te feiā taoʻa ʻore, te tiʻamā, te tāvini, i roto i tō rātou rima ʻatau, e ʻaore rā i niʻa i te rae. E faʻatāpaʻohia. E aha te hopeʻa e tupu mai, e aha muri, nō te aha te mau faʻatāpaʻoraʻa. I roto i te ʻīrava 17, tē nā ʻō ra, ʻeiaha roa te hōʻē taʻata ʻia hoʻo, maori rā ʻo te taʻata tei iāna taua tāpaʻo ra, e te iʻoa o te puaʻa ra, e te taiʻo o taua iʻoa nōna ra. Teie nei, e tiʻa mai teie mana, e rave atoʻa na tāna faʻanahoraʻa, tāna mau faʻatāpaʻoraʻa, tē ʻite ra tātou, teie nei, mai te peu tē ʻite ra tātou te taʻata nei. E piti teie nau mana, te Atua, te mana poiete, tē hāmani i teie nei ao, tae roa mai tātou i te taʻata nei, e tē vai nei teie mana, tē faʻatūrori i te faʻanahoraʻa a te Atua, e aha paʻi tā tātou faʻaotiraʻa, e aha tā tātou māʻitiraʻa. Nō reira, ʻua hiʻo mai tātou i roto i teie tumu parau nō teie mahana nei, teie ʻaroraʻa nō te ʻunivera. Ietu, ʻua haere mai ʻoia nō te ʻaro i taua ʻenemi ra, taua teni ra, ʻoia hoʻi te ʻōfī, te tiaporo ʻo Tātani. ʻUa haere mai Ietu e ʻaro, e tō Ietu haereraʻa mai i te fenua nei, ʻua haere atoʻa mai taua mana ra, ʻua hinaʻaro na haʻapohe, te taime fānauhia mai Ietu, tōna ʻaiūraʻa ra. Nā roto ia i teie tiʻa, ia Herota, teie taʻata, te ʻōpua ʻōna e haʻamou teie tamariʻi, te taime te mau mātoi i te haereraʻa mai e fārerei, e hinaʻaro rātou i te ariʻi o te ʻĀti Iuta. ʻUa tono Herota, ʻia nehenehe ʻia haʻamouhia te mau tamariʻi atoʻa, mai te faito 2 matahiti haere mai raro. Mai te reira mai te mea teie ʻōfī, teie tiaporo, teie teni, i te ʻōpuaraʻa e ʻaro i teie mana ia Ietu. ʻUa ʻite tātou, e tae roa mai te mau taʻahiraʻa, te tahi muri mai te tahi, e tae roa i te tātauro, ʻua pohe Ietu, ʻua fāriʻi Ietu i te ʻaro i taua mea. E taua ʻevaneria ra, ʻua tohu-ʻē-na-hia mai ia Atamu rāua Eva, e tuʻu hoʻi au te riri rotopū ia ʻoe e te vahine, e tō ʻoe huaʻai, tōna ra huaʻai, nāna e haʻaparuparu tō ʻoe ʻāfiʻi, ʻo ʻoe rā e haʻaparuparu nō te poro ʻāvae. Teie nei, te poro ʻāvae Ietu, pātiaraʻahia, ʻua puta Ietu, nei tātauro, ʻua puta, terā rā, ʻua topa i roto i te pohe, ʻāreʻa rā te mana o te Atua, ʻua faʻatiʻa faʻahouhia mai Ietu, mai roto mai te pohe, ʻua manuia Ietu, ʻua upoʻotiʻa Ietu, teie mahana, ʻo vai tā tātou e faʻaroʻo, ʻo vai tā tātou e auraro, ʻo vai tā tātou e haʻamori. Tē parau mai ra te Atua, tē parau mai ra te ʻīrava ia tātou, teie te faʻaora moʻa i te feiā moʻa, tei tāpeʻa i te parau a te Atua. Haʻapaʻo i te parau a te Atua, e te faʻaroʻo o Ietu, ʻia nehenehe tātou ʻia ʻite maitaʻi, mai te aha rā te huru te faʻaroʻo o Ietu, ʻua haere mai, ʻua mana, ʻua manuia, e au, e nehenehe ia tātou e haʻamau tō tātou faʻaroʻo i roto ia Ietu i te taime nei. Tō te Ietu manuia rā, mai tā te ʻorometua Freddy parau ra, ʻia manuia Ietu i te tātauro, ʻua faʻatiʻa-atoʻa-hia i roto i te ʻunivera taʻatoʻa nei, ʻo te Atua poiete, ʻoia te mana, te ʻī, te aroha, te hāmani maitaʻi, ʻo tē rave i tāna faʻanahoraʻa, nō te faʻaora te mau taʻata atoʻa i te ao nei, ʻo tē fāriʻi i tāna tāpaʻo, ʻo tē fāriʻi i tāna arataʻiraʻa, e ʻo tē fāriʻi i te haʻamori i te Atua mana poiete, tē hāmani i te raʻi, te fenua, e te tai, e te pape pihaʻa ra. E au te ʻApotarupo i te pene 14, e ʻīrava 7. ʻApotarupo, pene 14, e ʻīrava 7. Haʻamori ʻoutou iāna, ʻo tē hāmani i te raʻi, te fenua, te tai, e te pape pihaʻa ra. Nō reira tātou, e mau ia tātou te faʻaroʻo o Ietu, e ʻia nehenehe tō tātou, ʻia haʻamau tō tātou tiʻaturiraʻa, tō tātou faʻaroʻo i roto ia Ietu. ʻO ʻōna te upoʻotiʻa, e upoʻotiʻa ʻoia e tae roa atu i te hopeʻa. Māuruuru maitaʻi taeaʻe Sam. ʻOrometua Freddy. E ʻite na tātou i te hopeʻaraʻa o te Mesia, i roto i terā amoraʻa ʻōna, terā ʻāuʻa, ʻua ʻī roa ʻino te ʻoto rahi o te taʻata atoʻa i te mau hora hopeʻa, tē nā ʻō ra i ʻō nei ē, e ʻua tūruʻi ʻoia nā roto i te faʻaroʻo i te Metua, i te Atua, ʻo tāna i auraro noa na mai te ʻoaʻoa, e ʻua ʻite hoʻi ʻoia i tōna parautiʻa te aroha e te here. E ʻua upoʻotiʻa ʻoia, e tae noa atu i roto i tōna faʻaroʻo. ʻAita rā ʻoia i ʻōtohe noa aʻe. ʻOrometua Pareti. I roto i Firipi, pene 2, mai te ʻīrava 5 e tae roa mai te ʻīrava 8, ā? ʻĪrava 8, te ʻīrava 5, tē faʻaitoitohia mai ra paʻi ia tātou, ʻia roaʻa atoʻa, ʻaore rā, ʻia ʻitehia terā huru tō Ietu i roto atoʻa i tō tātou ʻāʻau, ā? ʻIa tae mai tātou i roto i te ʻīrava 8, e tē nā ʻō ra, ʻua auraro, ā? Te reira paʻi te mea e faʻaitoitohia mai ra ia tātou, ʻia auraro tātou i te Atua, mai tā Ietu e haʻapiʻi mai ra, nā ʻoutou ʻia ora, e ora ʻoutou mā te auraro i te Atua, i roto i tāna mau parau atoʻa e parau mai ia tātou, ā? E te ʻohipa tā Ietu i rave, e ʻo tāna i faʻaʻite mai ia tātou, e ʻo tei faʻatae roa hoʻi i tōna hopeʻaraʻa i te pohe, i te pohe tātauro ra, ā? E tē faʻaʻitehia ra i roto i te ʻīrava 9, te hotu o te reira, e haere roa mai i roto i te ʻīrava 11, tē nā ʻō ra, nō reira te Atua i faʻateitei roa ia Ietu, ʻia nehenehe i te iʻoa o Ietu, e tuʻu te mau turi atoʻa i raro, i mua i te Atua, mua ia Ietu, tō niʻa i te raʻi, tō niʻa i te fenua, tō raro aʻe i te fenua, e fāʻī te mau vaha atoʻa, tō niʻa i te raʻi, tō niʻa i te fenua, tō raro aʻe i te fenua, e ʻo Ietu te Fatu. E te pae hopeʻa ra o te reira ʻīrava, tē nā ʻō ra, e hanahana atu te Atua Metua ra. Te auraʻa ra, te reira ia te ʻohipa tā Ietu i haere mai e rave i roto i teie nei ao, faʻaora i te taʻata, nā roto i te faʻaʻiteraʻa mai, ʻo vai mau te Atua, e Atua maitaʻi roa, e faʻahanahana ai tō te ao atoʻa ia Ietu, nō te ʻohipa tā Ietu i rave, i te mea ʻoia ʻo tei faʻaʻite mai ia tātou i te huru mau o te Atua, terā Atua tā tātou e parau, tā Ietu e parau mai, e piʻi ʻoutou iāna ē, tō mātou Metua i te ao ra. ʻOia e faʻaʻite mai ʻōna Ietu ia tātou e Atua maitaʻi roa. Nō reira ia tātou e faʻamāuruuru ai te Atua nō tāna faʻanahoraʻa maitaʻi roa, e te tuʻuraʻa mai te hōʻē faʻaora mai teie te huru, e teie faʻaora ʻo tei peʻe maitaʻi i te hinaʻaro o te Atua, e ʻo tei faʻaʻite maitaʻi mai ē, te oraraʻa mau, e ʻoaʻoa ai, e hotu ai, e faʻaea ai i roto i te hau, maoti rā, e hoʻi i tō tātou Metua ra. Te reira tā Ietu i faʻaʻite mai ia tātou, te auraʻa ra, te faʻaroʻo ia. Te mau taʻata ʻaiva anaʻe atoʻa i raro aʻe i teie raʻi taʻatoʻa, ʻia tuʻu mai rātou i tā rātou mau haʻamāramaramaraʻa paʻi nō te tahi mau ʻohipa e ravehia ra, e parau tātou te NASA, haere ra i roto i te ao, e aha anaʻe atu ā, e hōroʻa mai paʻi rātou i te tahi mau, nā hea parau, mau nūmera ra, terā e parauhia ra e formule, ē? Formule. ʻIa hōroʻa mai rā te Atua i tāna formule, i tāna paʻi, nā hea parau, arataʻiraʻa, mea nāfea ʻōna i te hāmaniraʻa mai i teie ao, ʻaita e taʻata i raro aʻe i teie nei raʻi e nehenehe ʻōna e māramarama. Nō reira ia, e nehenehe ā te taʻata e hāmani i te mau mea atoʻa, fātata roa hoʻi, mai te tumu mai ia hoʻi, ʻeiaha ʻōna e tō, ʻia tāpiri anaʻe atu ra ʻoe, ʻaita e ora i roto, te auraʻa ra, te aroha i te raʻa atu e mea haʻavare, tō ʻoe atoʻa ia peʻapeʻaraʻa. ʻUa ʻite roa aʻe nei vau i te reira ʻohipa, terā paʻi hiʻoraʻa mea nā te, ʻai, mea rahi te tumu ʻautī, te tumu mea, te nō rā, manaʻo atu ra hoʻi ʻoe, mai terā atoʻa hoʻi i Tahiti. Te haere ra atu ra ʻoe, e mea haʻavare. Te reira ia, te reira rā, niʻa aʻe i te reira ra, ʻaita e ʻaiva anaʻe i raro aʻe i te raʻi. Te reira paʻi tā te faʻaroʻo o Ietu e hinaʻaro ra e faʻaʻite ia tātou, terā Atua, tei niʻa aʻe ʻōna i te mau mea atoʻa. Nō reira ia tātou, e nā ʻō ai ē, ʻaita paʻi hōʻē aʻe mea, nā hea parau, e mea e tiʻaturi, e nehenehe tātou e tiʻaturi atu iāna, maoti rā, nō terā huru i tōna, tei niʻa aʻe ʻōna i te mau mea atoʻa i roto i te parau, nō te here, nō te maitaʻi, nō te paʻari, nō te māramarama, e nō te ʻite, ʻaita atu hoʻi e rāveʻa hōʻē roa, tā te Pīpīria e hōroʻa mai ai ia tātou nei, nō te ʻatiraʻa atu iāna, maoti rā, ʻo te faʻaroʻo, ʻia parau noa mai te Atua, faʻaroʻo noa atu, tīrara atu ai, ʻaita ʻōna i te mau mea atoʻa tā te Atua. Nō reira terā ʻīrava i roto i te, ʻia hiʻo mai paʻi tātou, e aha terā mea faʻaroʻo? Terā mea faʻaroʻo, te tiʻaturi i te mau mea e tīaʻihia nei, e te ʻite i te mau mea ʻaore e hiʻohia nei. Terā mau mea e tīaʻihia nei, te aha ia, te ora mure ʻore ia, tā paʻi oraraʻa ʻoaʻoa e te hau e aha anaʻe atu ā. E aha, e ʻite i te mau mea ʻaore e hiʻohia nei. Terā ia te parau nō te here, nō te aroha, nō te hau, nehenehe e haere tātou nā te mau vāhi atoʻa i raro aʻe i teie raʻi, ʻaita, maoti rā, ʻo te Atua, tei haere taʻata roa mai, ʻo Ietu. Nō reira, te faʻaroʻo, te ʻiteraʻa ia terā ora mau ʻo te aha ia, e parau anaʻe ia, Terā mau mea tā te Atua e faʻaineine mai ra nō te feiā atoʻa e hinaʻaro atu nei iāna, ʻo te aha ia? Mau mea ʻaita i ʻitehia e te mata taʻata, ʻaita i faʻaroʻohia e te tariʻa taʻata, ʻaita i ō i roto i te tariʻa, ʻo te mau mea ia tā te Atua i faʻaineine nō te feiā atoʻa hinaʻaro. E aha ia te reira mau mea atoʻa? E haere vau e ʻite i ʻō i te tahi, nā hea parau, i te tahi fenua, ʻaita i ʻitehia aʻenei, e ʻite, ʻaita. ʻIa hope roa anaʻe te auraʻa nō te reira mau mea atoʻa, te ora mau, terā ia oraraʻa ʻoe i roto roa i te Atua, ʻoia terā mau mea ʻaita te mata taʻata i ʻite, ʻaita e faʻaroʻohia e te tariʻa taʻata, ʻaita e ō i roto i te ʻāʻau o te taʻata, te reira tā te Atua e hinaʻaro mai ra ia tātou, ʻia ʻite atu e tā Ietu, nā roto i te faʻaroʻo e tā Ietu e hinaʻaro ra, ʻia māramarama atu tātou. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua, i teie nei faʻaitoitoraʻa tā ʻoe i hōroʻa mai nei nā roto i te faʻaroʻo, te faʻaroʻoraʻa i roto i te tamaiti ra, ʻo te ora mure ʻore ia, e ʻere ānei, ʻorometua? ʻO te ʻore faʻaroʻo ra, ʻaore ia hinaʻaro i te ora. Taeaʻe Anselme, i roto i teie nei faʻanahoraʻa e hōroʻahia mai tātou i teie nei poʻipoʻi, te parau paʻi nō niʻa iho i tō te Mesia tiʻaturiraʻa, ʻaita te ʻenemi e faʻaruʻe noa ra iāna, e ura te ʻimi noa ra, te ʻaro iāna, e ʻua nehenehe ʻoia ʻia tae hōʻē taime, ʻua ueue ihora tōna faʻaroʻo. Tō Ietu? Tō Ietu. I roto paʻi terā ʻimiraʻa te ʻenemi e vāvāhi roa i te Mesia, ʻeiaha ʻōna ʻia tiʻa faʻahou mai. ʻUa ueue ihora i tō Ietu mau manaʻo atoʻa, ʻaore rā, ʻaita. ʻOia mau, tuahine Ana, e piti hiʻoraʻa tāʻu e rave mai. I roto i te ʻō i Tetemane, ʻaore rā, te tahi atoʻa hiʻoraʻa, i roto i te taime i pāpetitohia ai Ietu, tē parau ra te Pīpīria ē, i muri aʻe i tōna pāpetitoraʻa, ʻua arataʻihia ʻoia i mētēpara. ʻUa haere mai te ʻenemi i reira, i te reira atoʻa taime, ʻua haere mai te ʻenemi nō te tāmata iāna, faʻahema iāna. ʻUa mau pāpū Ietu. Te piti te manaʻo tāʻu e hōroʻa mai, roto i te taime i muri aʻe i te ʻōroʻa o te Fatu tāna i haʻapaʻo e tāna mau pipi, ʻua haere rātou i roto i te ʻō i Tetemane. Ietu e tāna mau pipi, e te hōʻē taime, ʻua faʻataʻa ʻē Ietu iāna iho, e i tāna mau pipi, nō te pure, nō te tuʻu i tōna tiʻaturiraʻa i roto i tōna Atua, e te Atua Metua. Tē ʻite ra tātou, ʻua haʻamata, i te reira taime e parau ra vau, ʻua haʻamata te huruhuru i roto i te ʻāʻau o Ietu. Nō reira, tē ʻite ra ʻōna tē fātata mai ra taua taime, taua taime hepohepo rahi nōna ra. E tē parau ra te ʻīrava, i te mea ʻōna e faʻaʻite ai nō te pure, ʻua tahe mai te toto mea te hou, pūtoto, mai niʻa mai tōna rae. Tē ʻite tātou ʻia tae anaʻe te faito, te taʻata te hōʻē faito māuiui mai te reira te huru, e tahe mai te hou pūtoto, tāpaʻo ia huruhuru rahi te ʻāʻau, hepohepo rahi tā Ietu i fāriʻi, i faʻariro mai, i faʻaruru mai paʻi ia, roto i te reira taime. Nō reira, e parau, e ʻere atoʻa te mea ʻōhie nō Ietu, ʻaita te ʻohipa i haere ʻōhie noa mai mā te parau maʻa noa e, mā te hepohepo ʻore, ʻua hepohepo Ietu, e tae roa te taime tē tāparu ra Ietu, taʻu Metua, taʻu Metua. ʻAhiri paʻi tiʻa, ʻia faʻaātea ʻē atu paʻi teie ʻāuʻa. Nō te mea tē ʻite maitaʻi ra Ietu, teie ʻāuʻa tāna e inu ra, e fāriʻi ra i te inu. Maori rā, e fāriʻi atoʻa ʻōna te pohe i muri mai. Tau hora noa ia i muri mai. Nō reira, ʻua hepohepo Ietu. E tae roa mai te taime, ʻia au terā ʻīrava i roto i te Mataio i te pene 27, tā tātou i taiʻo mai, te poto ra te taime, tē ʻite ra tātou, hōʻē taime te pure a Ietu, Eli, Eli, lama sabachthani, e taʻu Metua, e taʻu Metua, e aha ʻoe e faʻaruʻe mai iāʻu? E tae ʻoe i te reira faito, tē vai ra te tahi manaʻonaʻoraʻa rahi, te tahi hepohepo rahi, nō Ietu. Terā rā, noa atu ā te reira mau mea, e te ʻenemi ia terā e tāpeʻa ra, ʻia nehenehe ʻōna ʻia faʻaruʻe, ʻia haʻapae, ʻia nehenehe paha Ietu ʻia pou mai, mai niʻa mai te tātauro. Terā rā, ʻua tāpeʻa pāpū Ietu tōna tiʻaturiraʻa, e tē haʻamanaʻo ra Ietu te ʻohipa tā tōna Metua i tono mai iāna i roto i teie nei ao, maori rā, ʻia haere, ʻia pohe, nō te mau taʻata o te ao nei, nō te haʻatiʻamāraʻa atoʻa i te ʻunivera taʻatoʻa, ʻia ʻitehia i mua i te ao taʻatoʻa nei, te ʻunivera taʻatoʻa, e parau tiʻa tā te Atua Metua. E ture maitaʻi tā te Atua Metua i hōroʻa mai, nō te faʻatereraʻa i te mau mea atoʻa, mau ʻohipa atoʻa tā te Atua Metua i poiete, tā Ietu, rā ʻo Ietu i poiete ra, Terā pohe tō Ietu i niʻa i te tātauro, i reira ʻua faʻatiʻamāhia e parau mau tā te Atua Metua, e ʻua tiʻa mau tāna faʻanahoraʻa, e mea maitaʻi tāna mau ture, e te hape ʻore, e te viʻiviʻi ʻore. ʻĀreʻa rā, tē ʻitehia ra ia te parau mau tā te Atua i hōroʻa mai, e maitaʻi nō te taʻata nei. I roto i teie pohe tō Ietu i niʻa i te tātauro, e tiʻa mai ai terā ʻīrava roto i te Ioane pene 3 i te ʻīrava 16, i aroha mai te Atua i tō te ao nei. E ʻua tae roa iāna i te hōroʻa mai tāna tamaiti fānau tahi. Maori rā, teie taua taime ra, ʻo Ietu tei pūpūhia atu nō ʻoe te taʻata nei, nō ʻoe te mau taʻata atoʻa i te ʻunivera nei, i teie nei paraneta. Teie te faufaʻa, e noaʻa iā ʻoe te ora, e nehenehe iā ʻoe ʻia hoʻi faʻahou mai i te ʻutuāfare metua, i te Atua ra. ʻO Ietu i pohe i niʻa i te tātauro. E ʻua haratō te ʻenemi, teie teni, teie mana nō te ʻino, ʻia pohe Ietu. E ʻia pohe ra Ietu, manaʻo ihora ʻoia, ʻua riro te rē, te huru terā o te taʻata nei, ʻia pohe na hōʻē ʻenemi iā ʻoe ra, ʻo ʻoia te upoʻotiʻa, ʻōna tei pau. Mai te vāhi ra tā te ʻenemi i ʻore i ʻite, noa atu roto i te pohe, e mana tō te Atua nō te faʻatiʻa mai. Tei roto te ora i te Atua. E ʻere te Atua te hōʻē mana māmā noa, e mana pūai rā tō te Atua i te faʻatiʻa mai iā Ietu mai roto mai te pohe, e te reira taime, mai te reira mai taime tō Ietu tiʻaraʻa mai, mai te pohe mai, ʻua ʻite te ʻenemi, teie mahana, ʻua ʻite ʻōna e hopeʻa rā tōna. E nō reira ia, tāna ʻohipa e rave ra, e ʻimi ra ʻōna te rē, tāna rāveʻa hopeʻa, ʻia rahi aʻe te taʻata i roto i tāna nuʻu, nō te aro faʻahou ra iā Ietu, ʻia hoʻi anaʻe mai Ietu mai niʻa mai te ata o te raʻi. ʻĀreʻa rā, te parau nā te Atua, ʻua oti. Te parau nō Tātani, ʻua oti tōna parau i teie mahana. E piʻiraʻa nō tātou mau taeaʻe, mau tuahine, mau hoa atoʻa. ʻO vai tā tātou e tiʻaturi? ʻO vai tā tātou e haʻamori i teie mahana? ʻImi tātou i te parau nā te Atua, tei roto i te parau nā te Atua, te faʻaʻiteraʻa mai, nā mana e piti, te faʻaʻite atoʻa mai, ʻo Ietu te upoʻotiʻa. Terā upoʻotiʻaraʻa tō Ietu i niʻa i te tātauro. ʻAita e aroraʻa faʻahou muri mai. E mana Ietu, ʻōna te upoʻotiʻa, e tae roa atu te mahana e hoʻi mai ʻōna mai niʻa i te ata o te raʻi. ʻAita e mana tō te teni, tō te temoni, nō te tāpeʻa i terā hoʻiraʻa mai tō Ietu. E hoʻi mai Ietu, tē fāriʻi ʻoe, tē ʻore ʻoe fāriʻi, e hoʻi mai Ietu. E ʻōpani, e tōʻu manaʻo, hinaʻaro e hiʻo mai tātou te ʻīrava, nō tātou pāʻatoʻa, ʻeiaha nō te mau taʻata nei faʻaroʻo mai, nōʻu atoʻa nei, nō tātou pāʻatoʻa. I roto i te Amota i te pene 8, e te ʻīrava 11. Amota, pene 8, e te ʻīrava 11. Tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa, inaha, tē nā ʻō mai ra te Fatu ra ʻo Iehova, tē fātata mai ra te tau e hōpoi atu ai au i te oʻe i te fenua, e ʻere rā i te oʻe māʻa ʻore, e te hiaʻai i te pape, i te faʻaroʻo rā i te parau a Iehova. E horo hoʻi te taʻata i te tahi miti e te tahi miti, mai te apatoʻerau e tae roa atu i te hitiʻa o te rā ra, i te hororaʻa, e te hoʻiraʻa mai, i te ʻimiraʻa i te parau a Iehova, e ʻore roa rā e ʻitea. Nō reira, tōʻu ia manaʻo hopeʻa nō tātou i teie mahana nei, tē faʻaara mai ra te Atua, teie mahana tē vai nei teie puta, e nehenehe tātou ʻia heheu, nehenehe tātou ʻia tuatāpapa, ʻia hiʻo e aha rā tā te Atua i hōroʻa mai i roto i te pāpaʻiraʻa. ʻIa tae ra te hōʻē taime, e tupu te tahi oʻe. E te haʻapāpū mai te reira, e ʻere te oʻe te māʻa, nō māʻa tāmāʻa, ʻaore rā te pape tā tātou e inu nei, te oʻe rā i te parau nā te Atua, e horo te taʻata, e terā poro, e terā poro, te hitiʻa o te rā, mai te tae noa atu i te ʻōʻoʻa o te rā, e ʻimi i te parau nā te Atua, e ʻite rā, e ʻitea faʻahou ia, ʻia tae te hōʻē taime. ʻUa oti ia te faʻanahoraʻa a te Atua. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua, taeaʻe Anselme. ʻOrometua Freddy, tē vai ra tō ʻoe manaʻo poto noa, nō te mea e faʻaoti ra tātou, toe 5 miniti tō noa atu. Māuruuru. Te manaʻo ra, faʻaitoito noa ia i te taʻata atoʻa ia i te mau parau tā te taeaʻe Anselme e hōroʻa mai ra, tē ʻite ra tātou i te maitaʻi rahi o te Atua, nō reira faʻaoti noa atu e rātou i terā nā ʻīrava toʻopiti i roto i te Hepera, pene 11, ʻīrava 39, e te 40. Nō terā feiā faʻaroʻo, ʻaita rātou i faʻatāpaehia i roto i te pātireia i taua taime ra, nō te aha, nō te mea tē tīaʻi ra te Atua ia tātou, ʻia fānaʻo tātou, e ʻeiaha rātou anaʻe i terā pātireia. Taiʻo atu au, e roʻo maitaʻi tei roto i te Hepera pene 11, ʻīrava 39, e te 40, faʻaoti atu ai tātou. Tē nā ʻō ra, e roʻo maitaʻi tē noaʻa ia rātou atoʻa nei te faʻaroʻo. Terā ia mau taʻata mai ia Aperahama mā, mai ia Itaia mā, mai ia mā, E tē nā ʻō ra e roʻo maitaʻi tei noaʻa ia rātou nei te faʻaroʻo, ʻaita rā i noaʻa tei parauhia mai ra, nō te aha, nō te mea, ʻua vaiihohia e te Atua te mea maitaʻi rahi atu nō tātou, ʻia ʻore ʻia noaʻa te maitaʻi rahi roa ia rātou anaʻe, ʻeiaha tātou atoʻa ra. Māuruuru i te Atua i te mea, haʻamanaʻo atoʻa mai te Atua ia tātou e ora nei i te anotau hopeʻa, i ʻore ai te Atua i faʻaō ia rātou anaʻe, i roto i te pātireia, ʻia nehenehe rā rātou e tātou atoʻa, ʻia pārahi ʻāmui i pīhaʻi iho i te Atua i roto i tōna pātireia, nō reira, māuruuru i te Atua, e hoʻi na e tātou i te Atua ra, mai te faʻaʻitehia mai ra, i roto i te parau poro a te merahi mātāmua. Māuruuru maitaʻi, māuruuru maitaʻi ʻoutou e faʻaroʻo mai, ʻaore rā tē tiʻaturi mai ra i tā tātou nei mau haʻapurororaʻa. Māuruuru maitaʻi ia ʻoutou, e ananahi, e faʻanaho faʻahou ia atu te tahi mau tumu parau nā tātou nō ananahi. E tē hōroʻa nei au, nā ʻorometua Freddy, e faʻaoti mai tō tātou pureraʻa hopeʻa, māuruuru. ʻOia, tē pure ra tātou, ʻoia mau, ʻApā, ʻōmua iho nei mātou, nā roto i te taʻuraʻa atu ia ʻoe, i tā ʻoe tauturu, e tā ʻoe arataʻiraʻa ia mātou, nā roto i te mana o te Vārua Maitaʻi, māuruuru nō te mau parau atoʻa, tā ʻoe i haʻapiʻi ia mātou i teie mahana nei, tauturu ʻoe ia mātou pāʻatoʻa, i te pū o te reo o te tiʻaturiraʻa, e te feiā atoʻa, te mau taʻata tupu tei faʻaroʻo mai i terā vāhi, e terā vāhi i ʻō nei, i ʻō nei, i Pōrīnetia Farāni nei, e ʻati aʻe te ao taʻatoʻa, e tō te raʻi atoʻa, ʻo tei hiʻo mai, ʻo tei mātaʻitaʻi mai, ʻo tei faʻaroʻo mai. ʻIa faʻateiteihia ʻoe tō mātou Atua, ʻia faʻahanahanahia ʻoe tō mātou Atua, tō mātou ia hinaʻaro mau, e tauturu ʻoe ia mātou, tauturu ʻoe ia mātou i roto i tō mātou oraraʻa taʻatoʻa, ʻia au i tā ʻoe parau mai ra i Torinetia 1 pene 10, e te ʻīrava 31, ʻia ʻamu, ʻia inu, e ʻia rave, ʻia manaʻo, e ʻia faʻaroʻo, pauroa te reira mau mea atoʻa, ʻia riro ei mau mea ʻo tē faʻahanahana atu ia ʻoe, ʻia faʻahanahana ia ʻoe, nō te mea ʻo te reira mau te parau-tiʻa, nō te aha, nō te mea, nō ʻoe hoʻi te hau, te mana, e te hanahana, e a muri noa atu, tā mātou ia pure faʻatae atu nei ia ʻoe i te iʻoa nō Ietu, tō mātou Faʻaora hōʻē roa, e hoʻi vave mai nei. ʻĀmene.